mainta di oración y meditación. Pone Dios na primer lugar. Junto con Charmalín Martina. Martina. O texto de meditação de Ave Meinta está um ordem ranhada em e-book de Jeremias, capítulo 29, versículo 1. E tabisa, pa sombra me sa e planan comitim pa boso. Senhor ta declara, planan pa paz e não pa calamidade, pa duna boso futuro e esperança. Dios sa precisa cuata e planan ku etin pa bobida. Dios no ta interesa pa cos bay malo kubo. Dios ta desea un historia feliz pa bobida. Dios ta desea un bon final pa bo. Ta pesei, no queda sufri apart y leo, boso y sin Dios. Pone bo futuro den Dios. Suman, láganos reza. Tata Santo, o Dios de amor, nos está pedindo para declarar riba nos vida, planan para prosperidade, para paz, esperança e bom futuro. Em nome de Jesus. Amém.